Baibal kan keng a si le tuihsun Pathian thu kan ruahkhawm dingmi kha kan bulletin sungah kan thulu rak tarlan a si. Baibal bungcang kha hmunkhat, hmun dangah ka run bet ding ih, tuihsun ah Pathian thu kan ruahkhawm dingmi kan thulu kha na lungthlitum a lo pe ding. Na saduhthah na beiseimi. Nangmah lam ihsi in na hawl, na ngiar, na dawi zok rero khal ih na ngah thei lomi a phi a lo pe theitu kha Pathian a si. Cumi cu ziangtiin kan ngah thei ding, ziangtiin pekin Pathian hnenin kan um ding timi kha tuihsun ah hin thunga tein kan zohkhawm ding. Kan ṭhumawknak ding Baibal bungcang hmaisa kan siar pei. Saam 37 siarnak hmaisa ah 4 kan siar ding ih, 25, 26 kha ka siar peh ding. Bawipa ah na lungawinak hawl awla na lungthlitum a lo pe ding. Bawipa ah na lungawinak hawl awla na lungthlitum a lo pe ding. Cang 25, 26. Ka sen lai ihsin ka tar tiang Bawipa in miṭha a tlansan ka hmu dah lo. An faale pawl khal rawl diltu an si ka hmu dah lo. Ziangtik khalah siang zetin mi a pe ih mi a coih. A faale pawl cu thluasuah ah an cang. Ca Thianghlim Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Tuihsun ih kan thupi, na lungthlitum a lo pe ding timi kan Falam Baibal ṭongkam lakah mawi ka ti bikmi le ka ngainat zetmi ṭongkam ah a rung cang. Mizo in ka von hawl ih hmun dangdang khal in himi te hi kan nei ṭha bik in ka thei. Lungthlitum timi hi a mawi zet ih a sullam khal hi a thuk zetmi a si. Ca Thianghlim kan zoh tikah cuih lungthlitum hi minung lam ih kan ṭuan, kan hawl, kan taimak, Pathian leng ihsi kan ngah theimi a si lo ih, amah Pathian a neitu rori in na hnenah, ka hnenah in pek lawnglawng ah, Pathian a cangvaih lawnglawng ah hi lungthlitum timi hi kan ngah theimi a si. Curuangah tuihsun ah hin ziang saduhthah ha na neih, ziang beiseinak ha na neih, ziang tumtahnak ha na neih. Na tumtahmi na saduhthah a tak rori lo pe theitu hi nangmah in na thiamnak, na hawlnak, na zuamnak parah a si lo, Pathian parah a si. Cumi hi Ca Thianghlim sung ihsin kan zoh ding ih, David siangpahrang in hi Saam 37 hi a ngan ih, a upat hnuah ka sen ihsin ka tar tiang a ti ruangah a hmuh tonmi tamtak lak ihsin a hmuhmi cu Bawipa in miṭha a tlansan ka hmu dah lo. An faale pawl khal rawl dil bomcop an si ka hmu dah lo. Siang zetin mi an pe, mi pe dingin neh a ṭul cu, mi an coih, coih ding khalin neh a ṭul, anmah lawng si lo, an tefa tiangin thluasuah malsawm a cotu an si a ti. Ruangah hi Saam 37 hi a lar zet ih mi tampi khalin kan duh ih nauhak khalin an siar leuhleuh ih kan baihat ciomi khal a si ko. A pumpi in kan von zoh a si len, thuhmaihruai vekin himi kan theihfeng theinak dingah Saam 37nak a pumpi in kan zoh a si len, Pathian minung pawl tuarfai zetin Pathian minung an sinak kha Pathian thei lotu pawl vek si loin danglam zetin Pathian minung an sinak kha an duh vekin thil a can lo lai caan khalah tuarfei zetin Pathian lungawinak dawi nung ding ih thazaang peknak, thapeknak a si. Miṭha, miṭha lo tiin, Baibal pumpi kan von zoh a si len, a run khaikhin rero ih, miṭha lo a ti tikah khan Pathian a thei lotu, Pathian a ngaihsak lotu, Pathian lam thupi ah a ruat lotu, mah duhduh in hlawknak, ngahnak a si paoh ahcun tiin Pathian ret ṭha tahrat ih mah duhduh ih nung kha miṭha lo. Cumi pawl ih nun kha tamtak a run rel. Cu ihsin khat lamah miṭha a run ti ve lala. Pathian a theitu, Pathian thawn pehzom awknak a neitu, mi piangthar timi ṭongkam a hmang lo, thukam hlun a si bangtukin Pathian a duhtu, Pathian lam a hoitu ih nunnak kha a run rel ih, cui mi pahnih cu mak tak si. Minung phun hnih an si ih Pathian theitu le thei lotu kha a rei a rei ah hin cun an kak aw. Tu ṭhimnak ah lamzin hitin a thawk in feh tlang khal sehla an kak aw vivo, an kak aw vivo ih a netnak ahcun Pathian a rak theitu miding asilole miṭha cu miṭha lo pawl thawn a netnak ah an cemnak cu dawt um viahviah in a um a si. Curuangah miṭha lo pawl cu an si dandan in um ko seh, miṭha na si ding, Pathian duhtu na si ding, ka si ding hi Pathian minung pawl hrangah a thupi tuk ti ih thazaang peknak si. Cule himi Baibal bung cang ah kannih Falam ahcun na lungthli tum a lo pe ding ti khan a um ih, Bawipa ah na lungawinak hawl awla na lungthli tum a lo pe ding. Mizo Baibal ih ka run kai kawh phahphah ding ih, Mizo Baibal ahcun Lalpa cungah cuan lawm bok rawh, Bawipa ih parah lungawi awla, culen i thinlung duhzawng te cu a pe ang ce ti. Cumi kha Mirang khalah khati zawngin sim nganmi ziangmaw zat a um ve. Na thinlung duhzawng a lo pe ding, na tlaksamnak a lo pe ding ti mei a si nawn lo, hitawk ahcun. Na mamawhmi a lo pe ding ti mei khal a si nawn lo. Na thinlung in na duhmi, na hahiaumi, cumi tiang khal Bawipa Pathian in a lo pe ding a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah kan thinlung te kan duhmi, kan tlaksamnak, kan ṭulmi ngerngau fang si loin a lung a awi phawt ih Bawipa in ṭul a ti si ahcun na coban dingin a ruah lomi, na ta si dingin a ruah lomi khal lo pe theitu le a va mak ve ti ih nangmah khal zum aw lo tiang ih lo kaisang theitu hi kan Pathian a si. Amah lawngte cu cutihin na lungthli tum a lo pe ding kan ti tikah, a si lo, Baibal in cuti in sim tikah hin na duhduh na tuah ding ih ti lam kha a si lo. Na lungthli tum Bawipa in a lo ti hlawhtlinnak dingah nangmah lam in na hrial ṭulmi pahnih le na tuah tengteng na nunnak ah tuihsun lawng si loin hi na dam sungin na kaihhnget dingmi thuthum a um. Cumi te kha tuihsun ah kan zoh ding ih, miṭha lo pawl cu ziangvek ha an si, Pathian thei lotu pawl cu ti si len, thingkung bukpi tumpi vek hi an si. Thingkung tumpi bukpi khal khi hiti von zoh ahcun a nim ciaiciai, a hnah a ṭha. Cuih si in zoh khal a mawi vek a bang. Asinain hramthuk zet thlak khal bang hman sehla, pakhatkhat ruangah cuih thingkung tumpi kha a ril pang, a sawn pang a si len, nan ruat dah maw? A kiak ih a tlu pang a si len, a hngetek le a zar tete pawl khal an thi thluh ho khaw. Cuvekin Pathian thei lotu pawl, Pathian theitu tiin leilung tlunah hin minung phun hnih kan um. Kei cu Pathian khal ka thei lo, cuih si in, Pathian thei lotu khal ka si lo, Pathian theitu khal ka si lo, kei cu mi laklawh ti vek a um thei lo. Tuihsun ah Pathian theitu na si len, Pathian theitu na si. Pathian thei lotu na si le, Pathian thei lotu na, a laklawh timi kan um lo. Leilung tlunah hin minung phun hnih kan um ih, pakhat tangtang ahcun kan um ding. Nain tuihsun ahcun kan zate in Pathian minung kan si ding ruahsannak thawn Pathian minung lam dinhmun in tuihsun ah hin ka sermon ding ih, cumi ah thingkung tumpi cu a tlu ih cutin a kiak a si ahhin cun kan von zoh a si len a hngemawinak a ziam, ziang hmuahhmuah kha a thi thluh a si. Cuvek cekci in ni ni khatkhat ah Pathian nung thei lotu pawl, duhduh ih nung pawl khi kan daw a si hmanah rei an daih lo. Ruangah hi Saam 37 hin Pathian minung pawl cu nan mit ih nan hmuhmi, nan keh le vor ih nan hoi tlatmi khawvel thil pawl ruangah hin lungrethei, donhar le awlokso in um hlah uh. Nannih cu nan nunnak ah a thupi bik Pathian hawi in Pathian lam ah nan ruahnak, nan nun, nan sawhhnget a si len a dang hmuahhmuah cu Bawipa in ṭuanvo a lo laksak a tinak si. Le tuah hin kan von lut cih hngal ding ih, Saam 37 sungah hin Pathian in thupek kan ti kei cu tuah ding ih in simmi 17 rori um. Nain kan rel cawk lo ding cumi pawl kha. 17 thupek a um ih, culen thupek 17 lak ihsin 23 kan hmuh sal lala mi cu, cuih thupek pawl na thlun, ka thlun a si len Pathian ih thluasuahnak a um thu kan hmu. A Baibal bung cang ah kan von lut cih hngal ding. Na lungthlitum, ka lungthlitum, Bawipa in a hlawhtlinnak kha amai kut sungah a nei. Cumi cu na hnenah, ka hnenah in pek theinak dingah cun pahnih kan hrial tengteng ṭulmi a um. Kan sim suak lo ding nain cang 1 ihsin cang 5 tiang lawng tuihsun ah kan zoh ding. A pakhatnak ah ziang a ha ti si len, a pakhatnak hi kan hrial dingmi cu miṭhalo pawl ruangih donharnak hi kan hrial tengteng dingmi si. Pathian thei lotu pawl ih hlawhtlinnak maw, malsawmnak an donmi maw, an parih sual ih duhduh in an nungcing ih siatnak a thleng cuang lo ih kan keh le vor Pathian thei lotu pawl ih an tluan le an sinpi tuk ruangih nang Pathian theitu pakhatkhat kha rak mangbang le donhar awlokso um lo dingin cumi cu na hrial le ka hrial ka ralrin dingmi si. Voi tampi cu zumtu pawl kan buai lonak ih kan buai tikah mi hlawhtlinnak, mi malsawm donnak, asilole mi neihmi kan zoh cuahco tikah kanmah tein buainak kan pe aw ṭheu. Curuangah Ca Thianghlim ah miṭhalo an um ruangah donhar in um hlah. Hihi Mizo Bible ah cun thil ṭhalo titu an um ruangah a ti. An um ringring ho khaw. Ziang ruangah so mi in thil ṭhalo an tuah ti si len, a ngaingai von ti cun annih cun Pathian an theih lo ruangah a si. Kan thlennak kipah, kan fehnak kipah hin thil ṭhalo tuahtu an um ih, ai, thil ṭhalo an tuah e ti loin voi hnih khat cu an tluang vivo. Pathian thei kerhko tein Pathian lam ngaihsak in na um kerhko, thla na cam kerhko, na beisei vekin thil a um lo ih, cumi pawl zoh hin, ah, Pathian biak khal hi, Pathian hrang ih serh thianghlim awk khal hi a man lo tuk aw ti ih thinlung ih dawt caan kha um ṭheu. Cumi cu hitawkah hin David khal hin a nunnak ah a rak tong ve. Asinain Ca Thianghlim in David in a ton tehmi ihsin miṭhalo ruangah, thil ṭhalo tuahtu pawl ruangah donhar in um hlah a ti. Bible sungah Timote kuat hnihnak bung 3 cang 1 in cang 4 kan zoh si len, ni neta ih thil thleng dingmi pawl a run rel ih, cutawkah cun mi hmuhsuam hmang an rung suak ding, nu le pai thu khal ngai lo, cu ihsin mi hamṭam, mi puar, mi hngal, lungawi hna khal a thiam ih thiam lo, mi zaangfah khal nei lo, mi zawnruah khal nei lo, mi thangsiat pai em em tu an rung suak vivo ding a ti. Cumi pawl hi kan keh le vor ah hin kan hmu ringring. Voi hnih khat ah cun kannih hnak hman in taksa dan ah an sinpi a si. Curuangah David in a sian lomi le Ca Thianghlim in a sian lomi cu, cumi pawl kha na zoh ringring, na zoh kuah ko ih, an nundan, an innsungsang, an neihmi pawl kha na ruat ṭengṭeng a si len na buai ding a ti. Curuangah cang 7nak kan von zoh a si len, mi neinung an um ruangah ninghang in um hlah. Mi thawi va khaikhin awk hi Pathian a duh lo lawlaw. Curuangah nangmah le keimah hi Pathian thaw lawngin Pathian thawi kan karlak Bawipa in hruai dan hi thupi bik kan ret ding. Na keh le vorh minung zum lotu nan boss maw, midang thawn na khaikhin awk le ve tein kha na nun a buai ding. Bible sungah Jesuh ah focus ret loin hmun pakhatkhat, thil pakhatkhat a zohtu, a buaipitu an buai ringring. Zumtu si ko cing si in kan lungawinak a hloh ṭheunak tla hi ngaingai ten ti le Pathian in hruainak lam kha zoh loin kanmah le midang thawi kan khaikhin awk ṭheu ruangah a si. A thiam lo thawi na khaikhin awk in a thiam le na hngal ding. Asinain milian zet thawn na khaikhin awk si le khon na bei a dong ding. Curuangah Pathian in hihi a duh lo. Curuangah miṭhalo pawl ruangih donharnak kha in siang lo. Miṭhalo pawl khuakhannak an hlawhtlin ruangah thinṭeu in um hlah. Mi nun ṭongkam dang kan rel a si le va buaipi hlah tinak si. Nain tuisan zumtu cu mi nun kan buaipi tuk tiau. Kan lungawinak hman lungawi man loin mi thinhengnak, mi hlawhtlinnak, mi harsatnak in in siatsuah cingcing kan nun kha ziang ruangah ti si le Pathian buaipi loin mi kan buaipi a si. Pathian nakin minung buaipi mi, minung uar mi, minung lom mi, minung tlon mi kan neih le vete cun ziang si, kan nunnak ah vuivainak, ngoltauhnak, harsatnak rung thleng ṭheu si. Curuangah hitin a run sim bet, ziangtin ha ti, na thinheng hlah, na ai khal thok hlah, na don tla har thel hlah, thil ṭha lo a suahter a si. A pakhatnak ah cun miṭhalo pawl ruangih donharnak. Thlennak kip ah an um ringring. Pathian ziang ih siar lo, Pathian ngaihsak lo. Asinain rei lo te sungah cun tluang zet, sinpi vek zet ih lang an um ding. Cumi lakah Pathian thei lotu pawl daw hlah, Pathian thei lotu pawl zoh ringring hlah, ti ih Bible in simnak si. Pathian na lungthlitum a lo peknak dingah cun cumi kha na fimkhur, ka fimkhur a ṭul. A pahnihnak ah khami thawn a pe awmi, Sualnak a tuahtu pawl khal va daw hlah. Hitawkah mi neihmi dawt a um ve lala. Mi lungawi pawl hi ziang ha ti si le, mi lian bik an si cuang lo so khaw. Mi thiam bik khal an si cuang lo. Mi cak bik khal an si cuang lo. Mah le co tawk te le mai dinhmun ih Bawipa ih par ih lungawi hna a siar thiamtu pawl hi mi lian bik an si. Tuisun caan khalah hin von sut aw taktak sehla kan nun hi von tah sehla khuasik tahnak bangtuk in lungawi zetzet ding ih lang hi lungawi lem lo. Lungawi lem lo ih kan ruah dingmi, kan siaherh sawnmi riangri tla hi lungawinak thawi rak khat kan um men ding. Curuangah hitawkah Ca Thianghlim in sualnak a tuahtu pawl khal va daw hlah. Mizo ah cun fel lo tak ih a tuahtu pawl va daw hlah. A vong fiang cuang ka ti, sualnak von ti le ve te cun, ziang titin maw si, rukrukpi maw, mi va thong rumro mei maw, va sit mei maw, mi inn va ur kangsak mei maw, ti vek pawl kha sual von ti le ve te cun, a vong lang deuh ih. Asinain hitawkah Mizo Bible cun fel lo tak a ti le ve te cun nangmah le keimah tiang thaw khal a va pehpar thei si. Thil pakhatkhat kan tuahmi ah von ei thup theinak, si lo sawm von hlepruk theinak, boss von bum theinak, si lo sawm a phunphun fel lo tak ih tuahtu hi an um ringring ho khaw. Cun khatlam ah cumi cu kan nun fiahnak khal a si. Mi an lo hmuh lo ruangah, an lo theih lo ruangah si loin, Pathian na theihnak ruangah na thlennak ih kipah a har sawn a si hmanah dik zet le fel zet ih na nun tikah hin Pathian a lung a awi. Curuangah fel lo zet ih a liantu, fel lo zet ih a hlawhtlingtu, ṭha lo zet ih thil ti ruang ih sinpi ti vek kha Ca Thianghlim in daw hlah uh in ti. David khal in daw hlah uh a ti. Ziang ruangah? Sullam a rak um cu. Bible kan von siar peh a si len, annih cu rei lo te ah an ziam ding a ti. Cang hnihnak ah annih cu hrampi ro bangin an hlo ding. Hrampi tla khi rei lo te ho khaw, rei aw lo, season pakhat, ṭhal sung pakhat fang khi si. A rei lo zet hrampi. Cuihsin hramkung vuai bangin an thi ta ding. Ruangah tuisan ah hin kan Khristian nun ah hin ka rel ṭheu ih ka ṭuanpi khal in a rel uar zet in ka thei, sa thawngte khal in kan ti taktak a ṭul ti hi tui kan san ih kan Khristiannak ah hitawk khal ah hin si. A cang le zum lotu vekvek, Pathian thei lotu vekvek. A cang le khon kan Khristiannak hmuahhmuah khal kan hnaṭuannak le ziangziang maw ah kan kor ret ṭha tahratin si lo sung Pathian thei lotu vek, cu vek ih va um, cu vek kha si nawn loin kan sinak, kan zumnak kha zumtu, zum lotu ziangtikin um ko seh, kan va uk thei lo, kan va control thei lo, Pathian an theihmi a si lo. Nain nang le kei cu Pathian nung theitu kan si ih ruangah sualnak thil ṭha lo a tuahtu ruangah tuah ko seh, annih cu Pathian an theih si lo. Cuihsin cu thil ṭha lo an tuahnak thawn hlawhtling ko seh, sinpi rero ko seh, nain kan va dawt ding Pathian in siang lo. Ziang ruangah ti si len, cumi pawl kha rei an daih lo a si. An ziam, an hloral sal. Cule kan nunnak zalam tluan ah dik lo zet le fel lo zet ih kan ngahmi pawl hin kan pumcawmnak le kan innsungsang hrangah ṭhathnemnak mi a thlen cuang lem lo. Mizoram ah hin caan rei tak, kum rei tak kan rak um ih, kannih ramlam cu ka thei tuk lem lo ih ka um mal ih, meithal ti vek, cuihsin number 4 ti vek, cuihsin zu ti vekin sum le pai a phunphun a cozah duh lo, Pathian khal duh lomi hmangin sipuai a tuahtu tampi an um si. Inn le lo ṭha taktak an nei, motor ṭha taktak an nei. Nain mak ka ti zetmi cu kuttling lo ka ti kei cu. Taimak suahnak, dingnak, felnak thawi an hlawhtlinmi si lo kha cu. Hi lamah an lian et et a bang nain hitawk lamah thinhar in rak um thotho. An fate number 4 in an buai. An fate thawng in an rak tla ti vek. Kan von zoh a si le khun kha, hitawk lamah hlawhtling in an lang nain khat lamah cun ziang si, a rak pop, a rak zun thotho. Curuangah Ca Thianghlim in, nang cu Pathian minung na si ruangah, nang cu Pathian theitu na si ruangah, thil ṭha lo a tuahtu, misual mi ṭha lo pawl an duhdun um khal sehla, cuvek pawl cu va daw hlah, cuvek pawl thaw khal in na nun kha khaikhin aw hlah, cuvek pawl khal cu va zoh cuahco hlah. nang cu cuvek pawl ihsin na thinlung, na ruahnak, na nun kha Pathian lam hoi aw, Pathian lam ah ret aw, Pathian lam zoh sawn aw tinak si. Voi tampi cu a har zet. Asinain kan lungthlitum, kan nunnak ah Bawipa in in peknak dingah cun cumi cu a lamzin um sun a si. Kan hrial dingmi pahnih ziang maw? A pakhatnak ah cun mi ṭha lo pawl ruangih donharnak daw rengreng hlah. Cuih si in an sualnak thil ṭha lo tuahmi va daw. Cumi ih ruangih thinduam lo rak um, rak daw hlah. Ziangah maw? Rei an daih lo va ti. Kan tuah dingmi pathum. A pakhatnak ah cun Bawipa, Bawipa, Bawipa ti rori in Baibal ah hin a rung lang ih kan siar thla vivo si khal len sim ding tampi a um. A pakhatnak ah cun kan lungthlitum Pathian in in pek ih kan phu lo rori a thluasuahnak kan conak dingah cun thil dang miangmo hnakin na tuah ding, ka tuah ding, tuisun lawng a si lo, na dam sung hmuahhmuah, nitin in mi um, mi um lo ah, na lungawi, na riahsiat caan ah, na dam, na dam lo caan khalah na tuah ringring dingmi, ka tuah ringring dingmi cu a pakhatnak ah Bawipa rinsan. Ca Thianghlim in cang 3nak ah, Bawipa cu rinsan awla thil ṭha tuah aw, cuticun hi ram sungah himdam tein na um ding. Pathian hin rinsan a duh tuk lawmmam. Curuangah Thufim bung 3 cang 7nak ah, na thinlung zate in Bawipa rinsan aw. Zumtu kan nunnak ah hin ziangtik caan ah ha Pathian hi kan lungawiter lo ṭheu. Ziangtik caan ah ha Pathian kutcak hi cangvai thei loin kan tuah ṭheu ti si len thil pahnih kan nunnak ah fiangtein a langmi a um. A pakhatnak cu sual thawi kan buahcih awk caan a si. Na nunnak ah sual thawn nan buahcih aw a si ahhin cun Bawipa Pathian cu miding mithianghlim a si, fel lonak ah a lawm lo tu sual na parah ṭan a duh mengmang khalah a ṭang thei lo. Curuangah na nunnak ah sual ṭhat lonak in hmunhma a khuar ih hmahnai bangtuk in na nunnak ah a um a si len Bawipa Pathian in thlaw a lo suah duh, mal a lo sawm duh, na lungthlitum lo pek a duh khalah a lo pe thei lo. A pakhatnak kanmah tein kan dawr kha maw? A pahnihnak ah cun Bawipa Pathian in in thluasuah le mal in sawm ih lamtluang in khih hmuhnak dawnkham le tu ciang ha ti sen amah rinsan lo hi si. Israel fate pawl hi ka zoh rero ih an sun caan, Pathian an ningnatter caan khi zoh rero aw, an hmelsiat ruangah Pathian thinheng dah lo. An cathiam lo ruang khalah Pathian thinheng dah lo. Kan hmel, kan fimnak tla hi Pathian in kanmah le zawn ih in pek ciomi kan si. Kan hmelṭhat dan hi bang aw lo thluh, hmelṭha hlir kan si. Hmelsia zohman kan um lo ho khaw, nangmah tla hmelsia na ti aw pang ke. Nangmah vek cekci kha pakhat hman um lo, curuangah na hmelṭha bik nangmah kha. Kan hmel ruangah, kan pingia ruangah, kan zirnak ruangah, kan len le farah ruangah Pathian hi kan parah a lungawi in a lungawi lo dah lo. Pathian minung pawl in Pathian an ninghanter le Bawipa ih kutcak an lak ih a cangvai ding an tawpter caan hi ziang ha ti si len, anmah hruai rerotu, ngaihsaktu bik Pathian rinsan lo ih an um le vete hin Bawipa an parah a thinheng ṭheu. Curuangah na lungthlitum, ka lungthlitum in peknak dingah hin cun Bawipa kan thinlung zate in kan rinsan ding thupi. Cucu ziang vek caan ah maw? Rinsan ti le vete cun harsatnak caan ah ho kho. Harsatnak caan ah, buainak caan ah, remcaan lonak a phunphun a ra um caan ah Bawipa kan rinsan ding hi Pathian a zoh si. Ka rel phah ṭheu ih Mipum Siarnak bung 14 hi ka khop thei lo. A nuam khal hi ka ti. Moses in Kanaan ram thlingthlatu dingah Israel miphun 12 lakin rinsan bikmi minung 12 a hril ih cumi lakah rinsan bikmi mi ho khu an vai. An ram a ṭha maw, an ram leilung a ṭha maw, tupi maw, khuate maw, an tite a ṭha maw, an thlairah theikung pawl te a ṭha maw, an va zoh. A ṭha, an lung a kim, asinain an ra kir tikah report pahra an pekmi cu an tum tuk, annih cu an cak tuk. Khami kha va do ṭul an si tikah kannih cun do ngaihnak a um lo. Annih le kannih ṭhim awk cun kannih cu kharbawk cukcu vek fang kan si. Cumi khan si Pathian ningnatertu. Cumi khan si Pathian thinhengtertu. An mai cah lo le cah lam kha si lo lawlaw. Khatawk tiang dinhmun ih a hruaitu, an ral nehsaktu, Mana thawn cawmtu, lungpi ti puttertu, an ral maktarai nehsaktu Pathian kha zoh nawn loin, an dinhmun harsatnak le anmai buainak lawng an zoh le vete cun Pathian hi a ning na thlauhthlauh. Tuihsun ah hin cuvek si pang hi a ol zet so khaw. Kan UN thu ah tla maw? Kan innsungsang thu ah maw? Kan tluang lo tuk tin Bawipa rinsan ngam loin kan piahtana pakhat ruangah Pathian vuivai hi maw? A ngaingai tein ti le theih lo sungah Pathian kan rak tau so khaw. Bang aw ho khaw aw hihi. Culai ah cun Moses le Aaron den an tum thlang ih Joshua le Kaleb an ding ih mipi ṭong lo dingin hitin an kut an zap ih, kan va zohmi ram cu cawhnawi le khuaitizu luannak ram a si. Pathian parah hin hel lo phot sehla, cumi kha thupi bik si. Pathian hi thinhengter lo phot sehla, Pathian parah vuivai lo phot sehla, Pathian dodal lo phot sehla, amah in in hruai ding ih cawhnawi le khuaitizu a luannak ramah in kuat ding a ti lo, amah in in thlenpi ding a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Cucu Pathian rinsan cia a si. Cu ngaingai in Pathian a lungawi zia cu Joshua le Kaleb in an rinsan ih an lungthlitum Bawipa in a pe taktak a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Joshua cu a thleng ih a thleng mei lawng hman si loin Israel hruaitu ropi zet dinhmun a thleng ih Kaleb khal a thleng mei lawng hman si loin ram ṭha tak a tesinfa tiang Pathian thutiam kha a hnenah a thleng ve a si. Malaysia ih kan nunnak tikcu caan ah hin kan keh le vorh, kan kiangkap ih harsatnak le kan par ih thil thlengmi ruangah Pathian rinsan ngam loin kan um pang maw? Bawipa Pathian in in zoh so khaw, cumi caan te kha. Ziangtlukin na lamzin pit khal seh, thim khal seh, Bawipa rinsan thotho aw. Cule Bawipa rinsan thawi a peh awmi cu Bawipa na rinsan asile khuitawk ah a lang, thil ṭha na tuah tengteng ding. Bawipa ka rinsan na ti si, thil ṭha tuah na tawp, biakinn khawm na tawp, zumtu pawl thawi pawlkom awk na tawp, Pathian na ṭuan na colhsan asile ka rinsan na ti hmanah thuphan si, na rinsan ngaingai lo tinak si. Thil ṭha tuah hi ning hlah uhsi. Ning lo tein kan tuah peh vivo cun a caan a kim tikah cun kan khawm ding a si a ti. Pathian in caan a nei so khaw. Na innsungsang ah, ka innsungsang ah, in hruainak ah caan a nei so khaw. In khaisang ding khal in caan a nei, in thluasuah ding khal in caan a nei. Cumi ah amah kan rinsannak langter in harsat caan ah lungawi caan thil ṭha kan tuah peh ding hi Pathian duhmi si. Mizo Bible thawn himi te hi malte a bang lo ve. Kannih Falam ah cun, cuticun hi ram sungah himdam tein na um ding, Pathian humhimnak na co ding, tinak kha si ko ve. Mizo Bible ah cun rinumnak dawi vivo aw ti. Himi hi thupi tuk, rinumnak. Kan thlennak kipah, kan hnaṭuannak kipah, kan fehnak kipah rinumnak a ṭul. Nupa karlak nun rinumnak a ṭul. Fala le tlangval karlak ah rinumnak a ṭul. Mai hnaṭuannak khal ah rinumnak a ṭul. Rinumnak dawi vivo awla, culen Bawipa in na lungthlitum a lo pe ding. A thupi ngaingai so khaw. Curuangah Pathian kan rinsan taktak asile ziangtin a lang ding? Kan thlennak kipah thil ṭha tuahnak a lang tengteng ding. Cule a tum a fate si lo, Bawipa ih in pekmi thil hi kan value, kan sunsak ding ih rinumnak kan kai ding. Cumi cu kan Bawipa Jesuh Khrih in hitin a ti, Luk bung 16 cang 10 ah, "Thil fate ih rintlak a simi cu thil tumpi khalah rintlak a si ding. Thil fate thu ah zumtlak lo a simi cu thil tumpi khalah zumtlak a si lo ding." A pakhatnak ah Bawipa rinsan, Bawipa ih par ih ṭhum aw. A pahnihnak ah Bawipa ah na lungawinak hawl aw, Bawipa ah, Bawipa ah a ti cingcing. Cule na lungthlitum a lo pe ding. Mak zetmi cu kan duhmi sumpai maw, kan duhmi thil maw pakhatkhat, cumi ta rori buaipi ih va dawi kha kan lungthlitum ngahnak a rak si lo. Kannih sawn cun duhmi kan neih hmanah kan duhmi thil hnakin Bawipa ih duhnak a thupi sawn, Bawipa ih lungawi a thupi sawn ti kha thei in Pathian kan fuk pan ih Pathian lamah kan thinlung le kan nun kan ret asile amah in a lo pe ding a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Cucu Pathian ih hnaṭuan dan hi si tlat mai si. Curuangah Pathian ih lungawinak kha thupi zet ah kan ret ding a thupi. Ziangtin maw asile Bawipa ah kan lungawinak kan hawl ding? Na beiseimi kha Bawipa ihsin siseh, cuihsin na duh bikmi le na hawl ringringmi khal Bawipa ih mithmai siseh. Cumi cu si qualification hrang a rak ṭulmi cu. Tu ṭhimnak ah tahṭhimnak pakhatte ka run rel ding ih, movie kan zoh tikah movie ihsin ziang si kan beisei? Movie kan zoh tikah movie kan zohmi sin lungawinak pakhatkhat, theih dingmi pakhatkhat kan beisei si ko lo sawm. Cuvek cekci khin si. Sumpai kan hawl rero tik khalah sumpai pekmi lungawinak maw pakhatkhat kan beisei. Hawl lo ding, ti lo ding ka ti lamlam lo. A thupi bikmi cu na hringnun ah hin a thupi bik na beiseimi, na ruahsanmi, na lungawinak ziang hmuahhmuah kha Bawipa ah na ṭhum ding. Cumi a si le Bawipa in na lungdi a riamter ding si. Johan bung 4 ah nun beidong zet a nungtu nunau pakhat kan hmu ih Samaria nu si. Tikhur ah a ra ih Jesuh hnenah in ding Jesuh in a rak dil tikah Jesuh a timi cu, zokhal hi tikhur ih tidai intu cu an ti a hal sal ding. Sihmanhsehla ka pekmi tidai a intu cu an sung ihsin cirhtinung a put ding ih kumkhua in an ti a hal sal nawn lo ding a ti. An sung ihsin cirhtinung a put ding a ti. Bawipa, cumi cu ka duh, in pe aw a ti. Bawipa, cumi cu ka duh, in pe aw. Na nitin nunnak ah hin khawvel ih a pek theimi nomnak, khawvel ih a pek theimi lungawinak, khawvel ih a pek theimi sui le ngun le thilri hnakin Bawipa ih hnenah na beiseinak, na duhnak a thupi bik ih na ret a si len, cutawk hmun ah cun Bawipa in bonus in na lungthlitum khal lo pe ding. Ka theih sual lo le kan dungzarhpi kha hitawkah Thuthang ṭha kan ngaithlakmi kha zan sawn si. Vanlam agenda ti sang ka thei, ṭuanpi in a sermon mi ah. Zanlam khawm cun nan thei ding. Matthai bung 6 cang 33nak ah a ram le a felnak hawl hmaisa awla thil dang hmuahhmuah a lo pe bet ding a ti. A thupi taktakmi pakhat kan nunnak hrangah Pathian ih beiseinak kan thinlung te ih kan ret le Bawipa ih hnen ihsin lomnak, Bawipa ih hnen ihsin cahnak, Bawipa ih hnen ihsin ṭongkam thar, Bawipa ih hnen ihsin a duhnak, cumi cu kan hawl, kan ruat, kan zingzoi a si len, a dang hmuahhmuah kan lungthlitum kha Pathian in ṭuanvo in laksak. Ziang ruangah ti si len, cutin Pathian lamah na thinlung na ret ih na nun na ret tikah Bawipa in a lo pawlkom, a lo naih ih na nunnak ah thu a lo theihter ih amah na hmu fiang vivo ih Pathian na naih ih na thinlung kha a lam ih na ret tikah a netnak ah cun na duhmi, na lungthlitum khal kha Pathian ih duhmi thawn a rak pehzom aw. Curuangah Pathian ih duhmi kha na duh ve thlang ih Bawipa ih a lo duhsakmi kha na duh ve thlang tikah zianghman hi na hrangah uimi Bawipa na nei nawn lo. Voi tampi ahcun Pathian ngaihsak rero in duhmi kan nei ih, tumtahmi kan nei ih, cuta rori kan fawk tikah Bawipa in in be duh, Bawipa in in pawlkom duh nain thlacamnak caan kan nei nawn lo, Baibal siarnak caan kan nei nawn lo, khawmnak caan khal kan nei nawn lo. Ka ngahmi ka ngah lo pangah ti rori in kan buai tikah Bawipa Pathian ih duhnak kan hawl nawn lo, kan theih nawn lo tikah Bawipa Pathian in thlaw in suah dingmi in suah thei lo. Nain Pathian na naih tikah kan naihmi ih zirin minung hi kan danglam cu. Mi thianghlim, mi ropi, midik Pathian na naih tikah na hmuhmi, na theihmi Pathian cun na nun a lo thiangfaiter vivo ih tuah dingmi, tuah lo dingmi a lo theihter vivo ih cuih na nunnak ihsin Bawipa ih duhnak le na duhnak kha pakhat a si thlang tikah, Bawipa ih duhmi na duh thlang tikah hin a hrangah zianghman uimi kha a nei nawn lo si. A pathumnak le a netabiknak ah hihi thil thupi zet si. Ziangha ti si len, a pathumnak le netabiknak ah cun Bawipa ih hnenah na nunnak pe aw, amah a rinsan awla a lo bawm ding. Na umdan ding, na hmailam thu cu Bawipa ih hnenah ap thluh awla amah a rinsan awla amah in a lo bawm ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rung suahnak ding thu ah hin hi thu hi ka thinlung a rung lang ih Mari kha fala thianghlim a si. Cule khatawkah hualtu a nei zo. Vancungmi in le pasal um riai loin nau na keng ding, a hmin ah Jesuh si. Amah cu a mi pawl runsuaktu ding, mi ropi zet a si ding ti a rung sim. Culai ah khan minung lamdan zawng in ruat sehla pasal um lo ih pum rung puar dingmi, cuih si in a duh bikmi, a caan dingmi pawl von ruah tikah hin cun a ol lo zet dingmi si. Cumi cu thei keukeu na cing in ziangtin ha ti, na duhnak bangin ka parah kim seh, na siahhlawh ka si. Pathian ih a duhnak kha tumah a ret ih a nun pumpi a hlan si. A ningzahnak ding hnakin, a mualphonak ding hnakin Bawipa ih duhnak kha ka taksa ka nunnak ah famkim sawn seh tiin siannak a pek tikah mangbangza a simi cu a ṭulmi zate Bawipa in ṭuanvo a laksak. Joseph hnenah Pathian lala a phuangsuak aw. An ningzah mualphonak ding Bawipa in a huhsak. Cu lawng hman si loin nu hmuahhmuah ah nu ropi bik si theinak kha a co a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Hi kan lei taksa hi Pathian in a ngai thupi tuk lawmmam ih kan ka in diriam tak ih Pathian kan sunlawih kan tuah dingmi a si. Kan neihsiah ih Pathian kan biak kan sunlawih kan tuah dingmi khal a si. Amah lawngte cu kan thinlung le kan nun a tel tengteng a ṭul. A nungmi le a thianghlimmi Pathian cohlan tlak thawinak bangtukin hi nan ruangpum, nan taksa rori hi Pathian hnenah pe uh, tiah Rom bung 12 cang 1 ah kan hmu. Cumi cu biaknak taktak a ti. Ṭongkam dangin kan rel a si len, biaknak taktak, Pathian biaknak taktak kan pawhnak dingah hin covo pakhatkhat kan neihmi rak tuah men khi a rak si lo. Hi a thi theimi kan taksa rori hi Pathian ih cohlan tlakin nitin a hnen ih kan ap ding kha si. Cutin kan ap a si len, amah Pathian lala in kha in bawm ding ti kha kan hmu. Joseph le Mary nunnak ah Pathian a phuangsuak aw, Bawipa ih bawmnak kan hmu. Cuih si in siangpahrang bawinu Esther kan thei. An miphun pumpi hrangah lamzin a um nawn lo ih cimit thluh ding an si thlang nain Pathian hnenah an nun an hlan si, an hmailam an hlan si. Thah thluh ding an si le vete in rawl ul in an miphun pumpi rori in Pathian an buan ih Pathian hmaika ah an tlu lut ih Bawipa Pathian in an zaten a zuah sal a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian hnen ih hlanawknak, tlukluhnak a thupi tuk. Cun Sadrak, Mesak le Abednego pawl khal an nun zalam tluan kan von zoh a si len, lamzin dang hi a um nawn lo, a pit bepbep. Annih cu rawhtitnak meisa sungah thi ding an si thlang. Cuih karlak ah hin anmah ih nunnak hnakin Pathian ih duhnak thupi sawn ah an ret ih an lei taksa cu ziam ko seh tiah Bawipa ih duhnak thlun dingin Pathian hnenah an hlan aw thluh ih meisa sung rori ah mangbangza thuanthu ih a um dah lomi Pathian phuansuahnak an hmu si. Pathian sunglawi sin ko seh. Duhdawtmi unau, tuihsun caan ah hin kan nunnak hi kan mit ih kan hmuh theimi kan taksa rori hi Pathian a thupiter so khaw. Curuangah danglam ngam in na thlennak kipah, na umnak kipah Bawipa ih ruangah hi na nunnak zate hi serh thianghlim awla Pathian hnenah hlan top mai aw. Cutawk hmun ahcun Bawipa Pathian in nangmah ih na ṭul na sammi kha a lo pe ve ding. Ruangah tuihsun ah ka thu ka run khaikhawm ding. Kanmah lam ih kan zuam, kan taimak ih Pathian tel lo ih, Pathian ron lo ih, thlacam nawn lo in, biakinn thleng nawn lo in, Pathian le thian lo ngaihsak nawn lo in kan hawlnak ah kan lungthlitum ngahnak a um lo. Kan hrial dingmi ziang ha, mi ṭha lo pawl, kan keh le vorh pawl ih ummi pawl, Pathian nung thei lotu pawl hi zoh cuahco in anmah le kanmah hi khaikhin aw ding kan si lo. Daw ding kan si lo, ziangahtile rei lo te an ziam ding a ti. 37 kan von zoh si len a pumpi in sam khi an netnak cu rapthlak tak si. Asinain na nunnak ah Bawipa in tumtah tumtak a lo neihsak ih na duhnak khal hi, na ṭulnak khal hi lo thei ih na thinlung duhzawng khal hi a lo thluasuah thei. Cumi cu na co ka co theinak dingah nitin kan nunnak ah, in hruainak ah hnin loin Bawipa rinsan uhsi. Bawipa kan rinsannak kha thil ṭha tuahnak in langter uhsi. A hrang ih kan rinumnak in kan thlennak kipah langter uhsi. Khawvel thil ah a si loin kan nunnak hi a thupi bik in mawngtu ah Bawipa kan ret ding ih Bawipa kan beisei ding. Bawipa ih khaisannak, Bawipa ih kutcak, Bawipa ih aw, vanlam thil, thlarau lam thil kan nun ah kan thupit ding ih culen na lungthlitum Bawipa na lo pe ding. A netnak ahcun na taksa rori Bawipa ih hnenah hlan aw. Na taksa Bawipa ih hnen in na hlan tikah mangbangza in na taksa lala kha Bawipa in a sunlawinak ah a hmang ve ding. Tuihsun ah kan lungthlitum ngahnak hi minung mit ih kan hmuh theimi, kan hawlmi thilri ah si loin a neitu Bawipa ih hnenah a si ruangah hnin loin Pathian rinsannak thawn, a mithmai hawlnak thawn kan hringnun hmangin a tak rori ih kan lungthlitum co ngahtu kan si theinak dingah Pathian a thu kan zate hrangah thluasuah nan peksak hram seh.